Zará asé de ki electronic stair. Electronic stair mane tuáñra to 1 lombor buzó de main shell oddo sub shell. Main shell or mazé só sai, zeilla niki uggwá shell or nam K, ar uggwá nam óilde L, ar uggwá nam M, ar uggwá óilde N. Mane K L M N, ar uggwá O hoiyóre agor furan chemistry accíl, ehón ibá mazé no de. Toi bottom shell ar uggwá óilde O iriya. Toi K L M N, ki? K L M N. Toi K zeén asé óilde first shell. Iyót L zeén asé óilde ki? Second shell. M zeén asé óilde third shell. N zeén asé óilde fourth shell. Óntolla first shell, second shell, third shell, K L M N. Ín óilde ki re? Main shell. Ín ki? Main shell. Toi tuáñrattú buzá foribó de, uggwá shell or mazé electron hoibár dóre hol goré. Óntolla first shell zeén asé, énor mazé electron táke tar hoibá? Duwá. Duwá. Hoibá? Duwá. Duwá. Yar bade ar zun asé, beggún mazé ancto táke tará. Kintu last or outermost shell zeén asé, énano zaiyóre kissú mazé ancto ttu hom ói zagói. Kiyólla zeén niki 8 oxygen. 8 ki? Oxygen. Oxygen, 8 oxygen. Tóile iggwá mazé 2.8 óit faribó né? No faribó. Beggún miliyóre ancto gorí dile 2.6. 2 dot ki? 6. Óntolla first shell or mazé duwá táki bade second shell or mazé ki ói giyói? Só ói giyói. Toi só ói de kiyólla hoilé second shell or mazé only só fai de tolla. Toi tuáñra ekkán buzí de ki hoilé electron zodi complete ói dile shell ekkán mazé, uggwá strong, doromoro mojjut. Electron affinity beci ki óibo? Beci óibo. Beci óibo. Toi zodi se hom ói dile, mane zedún di fare údun no ói dile, hom ói dile bólle weak ói zagói. Mane electron de asé pair pair táibo. Ho pair táke shell or mazé? Sair pair. Duwá dóri. Mane zeén niki iyór mazé iyót duwá, iyót duwá, ottú duwá, lamattú duwá. Óine? Ottú duwá, lamattú duwá. Left side ottú duwá, right side ottú duwá. Éille hoibá? Ancto. Sair zun ancto táibo. Eçé K L M N diye na diye ya. Iyót to electron nelaibálla uggwá formula asé, 2n square. Ki? 2n square. Ibá óilde ki? Electron inti nelaibálla formula. Óntolla K shell or mazé electron hoibá asé, L shell or mazé hoibá asé, M shell or mazé hoibá asé, N shell or hoibá asé. Éille hoiyóre tuáñrattú fusár óitou ni. Óntolla só, 10, óntolla só. K shell or mazé, óine? 2n square ói dile. Ki ói dile? 2n square ói dile. Óntolla 2 zaga 2 asé. N or zaga mazé ki asé? Number 1 shell. Óntolla square no? Óntolla nái táile, tái táile tái to? Tái náile nái. Hoibá? Duwá. Iyót L shell dim. L shell to hoibá lage. Óde 2n square óile 2 zaga 2 di, iyót N or zaga mazé 2. Iyót square. Nái náile, le náile hoibá? Ciyai. Ancto. Iyót ki? M. 2n square, thík asé? Toi ehón 2 zaga 2 di, iyór bade N or zaga mazé 3. Toón ku, ku náile ceciyai. Toón ku, ku náile ceci. Iyót N. 2n square. Óntolla 2 zaga 2 di, N or zaga ki óibo? 4. Le lile sekra, sekra náile tún se nái. 32 wá. Óntolla tuáñra to zano de K shell or mazé electron hoibá, L shell ot hoibá, M shell ot hoibá, N shell ot hoibá, éille dile 2 mazé duwá. 2 mazé hoibá? Duwá. Duwá. L or mazé ancto wá. M or mazé 18 wá. N or mazé ka? 32 wá, 32. Three duwá no? Toi ín zana foribó. Óntolla tuáñrare thumbnail éille hoitó riya. There only electron in M shell. There only electron in M shell. M shell or mazé hoibá electron asé, éille hoó dile hoibá dóro? 18 wá. Óntolla ki loi iyóre tuáñra ki hísab goriba? 18 ibá to fora zaibo. Óntolla 2n square formula ibá loi hísab goriba. O K L M N, toi K hoó de 1, 2, L hoó de 2, M hoó de ba 3, N hoó de ba 4. E formula ibá loi hísab gori ere, zeto aiye to diba, thík asé? N ói dile 3 duwá, ibá hísab gori ere nela diba. Iyót M ói dile 18 wá, ibá nela diba, L ói dile ancto wá, K ói dile duwá. Éille ín ere hísab gori nela diba.